Halo bosku, fungsi dari cat LMB cat hitam pada lubang masuk burung walet adalah sebagai penanda kepada burung walet bahwa itu adalah tempatnya menginap dan membuat sarang nantinya. Ini adalah cat khusus LMB walet, isinya lebih pekat, melekat pada kayu maupun seng, dan aromanya lebih disukai burung walet. Bagi teman-teman yang butuh cat ini, silahkan check out via Shopee di link berikut ini.